أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай, бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ай, бусалба вежарий, Шена муьтӀахь хилларг мила валахь а, Ша ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь а, кхана догӀучу къематденахь Шена муьтӀахь хилар бахьана долуш, Ша ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь уьш хилар бахьана долуш, уьш хир бу-кх пайхамаршца, пайхамаршца хир бу уьш оцу эхартахь, сиддикъинашца хир бу уьш, гӀазоташца хир бу уьш, Делан гергарчу салихьин, Делан гергарчу нахах хир бу уьш. Ма дика накъостий бу уьш, ма дика лулахой бу уьш, боху везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. فهنيئا لمن كان من أحباب الله تعالى. Ма ирс долуш стаг ву-кх Делан гергара стаг и валахь а, оцу АллахӀ Далла дукха безачарах и валахь а. لمن تمسك بأحباب الله تعالى. Уьш безар совнаха а, Делан гергарчу нахех тасавелла хила волуш волниг а. فهنيئا لمن كان متبعا لأحباب الله تعالى. Ма доккха дозалла ду-кх, ма доккха ирс ду-кх, кхаъ бу-кх оцунна, Делан гергарчу нахана, Далла дукха беза хила болуш болчарна тӀаьхьавеза хила волуш волу. فهنيئا لكل من دخل في قوله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ма доккхалал ду-кх, ма доккха дозалла ду-кх, ма доккха ирс ду-кх, везий, сийлахь волчу АллахӀ Дала кху аятангахь хьахийна хила болуш болчарна тӀаьхьавезна волчунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Шен гергара нах, царна цхьа а кхерам хир бац-кх, уьш гӀайгӀане хир бац-кх. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Шен гергара нах уьш бу, бакъ ма-дду ийман диллинарш бу уьш, цул тӀаьхьа Шех кхоьруш берш бу уьш, боху везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Дуьнен чохь бу царна кхаъ, кхана догӀучу къематденахь хир бу-кх царна кхаъ. فهنيئا لمن شمله قوله تعالى في الحديث القدسي. Иштта ма доккха дозалла ду-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала къудсий долуш долчу хьадисангахь оцу хьахийна хила болуш болчарна, оцу юкъа Ша нисвеллачунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху къудсий хьадисангахь: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Ша Шен цӀена хила болуш болу лайшна, цӀена хила болуш болу лайш муьлш бу, вай даиманна ма-аллара, АллахӀ Делах кхоьруш берш бу-кх. Къуръанах тасабелларш бу, Делан Элчан суннатах тасабелларш бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш бу Делах кхоьруш хила болуш болу нах. Уьш бу уьш цӀена нах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Шен цӀена хила болуш болу лайшна кечдина боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцу ялсаманен чохь цкъа а адамийн бӀаьргана гина а доцург, я леррина хезна а доцург, я кара чохь а, я хьекъалехь а, я даг чу деана а доцург, цуьнан хьесапе деана а доцург, оццул даккхий ниӀматаш кечдина Ша Шен цӀена хила болуш болу лайшна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. هنيئا لمن هو متبع لمحمد صلى الله عليه وسلم الاتباع الكامل. Ма ирс долуш ву-кх иза, дуьззина Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хьаэцна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг, шена лаьаш дерг хуьлийла иза, шена ца лаьаш дерг хуьлийла иза, хӀетте а цхьатерра Делан Элчан суннатана тӀаьхьавезнарг ма ирс долуш ву иза. الشرف الذي يناله العبد, бакъдолуш а, иза лайна хуьлуш долу дозалла, и стенца ду те аьлча, и дозалла цуьнан стенца дуьсур ду те аьлча, إنما هو لشرف ما هو عليه من الاعتقاد. Иза ду хьуна оцуьнца дуьстуш, и ша шена тӀаьхьавезна хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат а, дег тешаме хьаьжжина ду хьуна иза. ولا ينال العبد درجة في أعلى عليين, цхьа а лай Вай хьалха дуьххьара хьахийна хилла болуш болу пайхамаршца, сиддикъинашца, гӀазоташца, Делан гергарчу нахаца ша хир ву бохуш хилла долуш долу эцу дарже цхьа а кхочур ма вац хьуна, لمجرد أن مظهره جميل يسر الناظرين, цуьнан куц хаза ду аьллера. Цуьнан куц хаза ду аьлла, эцу дарже цхьа а кхочур волуш вац хьуна. هنيئا لمن استعد لما بعد الموت, ма ирс долуш ву-кх иза. Эцу валар тӀехь долуш долчу хӀуманна кечам беш верг, эцу эхартан кечам беш верг. وكان من العاملين في سبيل الله, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, массо а диканех тасавелларг ма ирс долуш ву иза. لمن كان يبني للمسلمين, ирс долуш ву-кх иза, бусалбачу нахана еш верг. ولا يهدم عليهم, бусалбачу нехан йохош воцуш, бусалбачу нахана пайда беш верг. ГӀишло йойла цо, маьждиг дойла цо, хьуьжар йойла цо, иштта бусалбачу нахана шена далуш хилла долуш долу хӀуманца накъосталла дойла цо, ирс долуш стаг и ву-кх. ولمن كان على خطى النبيين, пайхамарийн ларах ша дӀавоьдуш, сиддикъинашийн ларах ша дӀавоьдуш, Делан гергарчу нехан ларах ша дӀавоьдуш верг, ирс долуш стаг ву иза. Кхаъ бу цунна дуьнен чохь воллуш, везий-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀена хилла долуш долу лайшех дойла вай. إن العمل في سبيل الله. Баккъала ахь деш хилла долуш долу хӀуъа хӀума а, АллахӀ Делан дуьхьа ахь деш хилла долуш долу хӀума, иза уггаре хьалха дозалла хьуна хьайна ду хьуна. Хьуна доккха дозалла ду хьуна АллахӀ Дела реза веш хилла долуш долу хӀума, ахь и деш далахь. إن العمل في سبيل الله يرفع شأن العامل. Нагахь санна ахь лелош хилла долуш долу хӀума цӀена АллахӀ Делан дуьхьа хьо лелош валахь, АллахӀ реза ван гӀерташ хьо варахь, ла илахӀа иллаллахӀ боху деш дуьхьа лелаш хьо валахь а, бакъдолуш а, хьан цӀе айбалур ю хьуна дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематдийнахь а. Цундела везий-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала аьлла-кх, шена дукха везаш хилла волуш волу элча Мухьаммадан хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ورفعنا لك ذكرك». Хьан цӀе айбина ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فالمحبوب عند الله المرضي عند الله. АллахӀ Далла дукха везарг, АллахӀ Дела шена реза хилларг иза мила ву? هو من التزم شرع الله. И ву-кх оцу АллахӀ Дала доссийна хилла долуш долу оцу шарӀах, оцу исламах дуьззина тасавелларг, и ву-кх иза. فأدى الواجبات. АллахӀ Дала тӀаккха оцу шарӀангахь шена тӀедехкина хилла долуш долу ваджибаташ, тӀедехкина хилла долуш долу белхаш дуьззина кхочуш до цо. واجتنب المحرمات. АллахӀ Дала хьарам дина хилла долуш долу белхаш Ӏад дуьту цо. وهذا الإنسان, иштта хилла волуш волу и къонах, зуда хуьлийла иза, цхьатерра бен яц, иштта хилла волуш волу АллахӀ Делан дозанаш лардеш верг, لا يعذب في قبره. Кхана Ӏуьйранна вай хӀора кешнаш чу дохкур ду, хӀара догӀмаш лаьххьина кешнашкахь долуш ду. Вай дерриге хӀитта лаьтта гӀур долуш ду, вай нӀаьнеш дуур долуш ду. Эццахь доккха фитна ду, ай бусалба вежарий, Делан дозанаш лардина хилла волуш волниг, цунах каш Ӏазаб хьакхалур долуш дац, ولا في آخرته, я эхартахь жоьжахатин Ӏазаб хьакхалур дац цунах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай каш Ӏазабах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазабах Ӏалаш дойла вай. Ай бусалба вежарий, бакъ ду-кх, Дела шена реза хилла, Далла дукха безаш хилла болуш болнаш уьш бу-кх, АллахӀ Делан дозанаш лардеш берш. АллахӀ Делан дозанаш лардо цара, шайн дегӀан лаамаш бух туху цара, шайна тӀехӀоьттина хилла долуш долу иблисо шайна хаза деш хилла долуш долу и аьзнаш дух туху цара. Делан дозанаш лардо цара, стенга ладугӀу цара? Къуръано, суннато хӀун боху хьовсуш? Къуръано магийнарг мега ду царна, Къуръано ца магийнарг ца мега ду царна. Оцу кеппара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо магийнарг, цо аьлларг, цо шега сутара винарг и дезаш бу уьш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма дика дац аьлла хилла долуш долу хӀума Ӏаддуьтуш бу уьш. Уьш бу-кх Делан гергара нах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. فليس الشأن عند الله تعالى, Далла гергахь и бохам бац хьуна, أن يكون المرء جميل الصورة, и къонах хаза куц долуш ву аьлла, цо тӀедоьхна хаза духарш ду аьлла, еза форманаш ю аьлла, حسن الوجه, чӀогӀа маж кечйина ву аьлла, цуьнан даьхни ду аьлла, я кхидерг ду аьлла, я онда ву аьлла, оцуьнца Далла гергахь оцу къонахчун дозалла цуьнца билгалдолуш дац хьуна. Бакъдолуш, и Далла гергахь цуьнан къонахалла, и Далла гергахь и дукха везаш хилар цуьнан дозалла, сий а стенца дуссуш ду те аьлча, хӀай бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайна тӀедоссина хилла долуш долу, лераме хилла долуш долу и Къуръанах тасаваларций а, цуьнца Ӏамал-Ӏибадат дарций а. Цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Дала ваийтина хилла волуш волу Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхоьллина хилла долуш долу шен дерриге халкъах, оцу АллахӀ Далла уггар дукха везна хилла волуш волу оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатана тӀаьхьаваьзнарг. Оцуьнца дуссуш ду и къонах къонах валахь, и и Далла гергахь лераме валахь а, вацахь а. Оцу кеппара бусалбачу нахана гӀо дарца, муьлххачу бахьаница хуьлийла иза, хьайн даьхни далахь, хьайн даьхница гӀо до ахьа. Хьайн гӀишло я аьтто балахь, маьждиг дан йиш елахь, хьуьжаре йиш елахь, я больница йойлахь бен яц, я некъ бойлахь бусалбачу нахана, пайдехь мел долуш долу нагахь санна хьо деш валахь, иза а ду хьуна Далла гергахь мах болуш. والسعي في قضاء حاجة المساكين والمحتاجين. Оцу кеппара мискачу нахана гӀо до ахь, даьӀахкачу нахана гӀо до ахь, царна орца волу хьо хьайн далуш долчуьнца, нагахь санна хьан царна даьхнинций, кхидолчуьнций а, цхьаьнга аларций, цхьаъ вистхилийтарций, хьан цхьа а агӀо бацахь, тӀаккха АллахӀ Дала цхьа некъ битина хьуна. Аьтта гатвелла хила волуш волчун доӀа доккху хьайн ши куьг хьала а айбина. АллахӀ Деле доьху ахь аьтто бе ахь цунна, могушалла лоьху цунна, могушалла лоьху ахь цунна, я балехь вара, оцу баланех хьалаваккхар доьху ахь, иза а оцу юкъадохур ду, ай бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цхьа дегӀ санна дӀахӀиттадойла вай, вай ийманаш дуьззина хир дац шуна, ай бусалба вежарий, нагахь санна вай цхьа дегӀ санна дӀа ца хӀиттахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна масал далийна, бусалба стаг, бусалба нах муха хила беза дуьйцуш. Уьш цхьа дегӀ санна хила беза аьлла-кх, хьан цхьа пӀелг лазийначу хенахь дерриге дегӀо муха сагатдо хьан? Оцу кеппара хьан бусалба вешина цхьа сингаттам тӀебеанехь, цуьнан цхьа хало тӀеӀоттаеллехь, цуьнан хилла йолуш халонан дакъа хила дезаш ду-кх хьоьгахь. Нагахь санна вай иштта далахь, вай бусалба нах ду шуна, нагахь санна бусалба вежаршций, йижаршций вай бала бацахь, цхьаьнгара яьлла хила йолуш ледарло и сихонца яржо гӀерташ вай далахь, и дийца лаьаш вай далахь, цхьанне вовшех бакъаш вай лардеш дацахь, вовшех сий вай лардеш дацахь, нагахь санна вовшех вай хьагӀнаш лелош далахь, бусалба вежарий, вай лелорг эрна хила тарлуш ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀандойла вай массо а вон хила долуш долу цамгарш. Дега цамгарш ю уьш, бусалба вежарий. Нагахь санна вай вовшех дукха дезаш дацахь, вай дагах кхетта цамгар ю иза. Нагахь санна вайгахь хьагӀ ялахь, вуно йоккха цамгар ю вай даг чу кхеттарг. Нагахь санна вай лелош долчуьнгахь рияъ вайгахь далахь, доккха ун ду иза, массарел йоккха цамгар ю иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима ширк ду аьлла хьагӀийна хила долуш долу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна, ай бусалба вежарий. Хийла вайна хила тарло, мотталло хӀара къонах Далла гергахь оьццул ву аьлла хеташ, амма Далла гергахь чуьркан тӀоммал мах хир бац цуьнан. Иштта хийла тарло хӀара хьанех жоьжахатен чу гӀур ву аьлла, нахана боьха хеташ, амма Далла гергахь иза ялсаманин охӀлан хила тарло. Цундела, бусалба вежарий, вай цхьаболчу нехан хӀун ду те аьлча, иза жоьжахатен чу гӀур ву, цо и лелийна, цо важа дина. ХӀара ялсаманен чу гӀур ву, хӀокхо хӀун динарг дина? Ялсаманен чу вохуьйтуш верг, жоьжахатен чу вохуьйтуш верг АллахӀ Дела ву, ай бусалба вежарий. Вай цхьанний тешалла дан йиш йолуш дац, цхьанний и тӀе цӀе яккха йиш йолуш дац. Вай ваьш мича гӀур ду ца хууш Ӏаш ду, ай бусалба вежарий. Цундела вай хӀораммо хӀун дан деза? Шен догӀмаш шен хьесап дан деза, шегахь Дела реза воцу хила долуш долу сакхталлаш, уьш дӀа а догӀуш, цӀандала деза вай, тӀаккха АллахӀ Дела реза хир ву вайна. Дуьнен чохь хаза дехар ду вай, кхана долчу къематденахь а ялсаманин охӀлан хир ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Вай дуьнен чохь долуш долу дахар чӀогӀа кӀеззиг ду, ай бусалба вежарий. Амма вай паргӀатдовла дезий те вай дуьнен чохь аьлча, кӀеззиг цхьа хӀума динчу хенахь, ша цхьа доккха Ӏибадат дина олий, оцу иблисо, ахь дина жима болх бина ахь, ахь дика къахьегна, жима садаӀа олий, вай цхьа деш оцу иблисо хьеха а дой, паргӀатдогӀу вай. Амма бусалба стага ша дуьнен чохь волу замангахь даиманна АллахӀ Дела реза вар лоьхуш, АллахӀ Дела реза хила волуш волу хӀума лоьхуш, болх лоьхуш, къахьоьгуш хила везаш ву иза. Даиманна АллахӀ Дела хьехош хила везаш ву иза. Имам Ахьмад, АллахӀ реза хуьлда цунна, цуьнга хаьттина хилла-кх: «ХӀай имам, бусалба стаг паргӀат вала мегар дуй, бусалба стаг мичахь паргӀат вер ву?» аьлча, цо аьлла хилла-кх: «Баккъала Дела гергара стаг ву шуна имам Ахьмад. Баккъала АллахӀ Дела гергара стаг ву шуна иза». Бусалба стаг паргӀат вер ву, шен бӀе ког ялсаманен чу баьккхинчул тӀаьхьа. ХӀетахь бусалба стаг паргӀат вала йиш йолуш вац аьлла-кх цо. ХӀай бусалба вежарий, АллахӀ Дела реза ву хеташ къахьега деза шуна вай. Боданашка АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза шуна вай. Мотт эладитанах духадовла деза шуна вай, бусалба вежарий. Тахана вайна болуш болу кхерам хӀун бу? Вай дукхах дерш, вовшах зуламаш деш дац вай, куьйгаций, кхидолчуьнций а. Вай вовшах кхин цхьа даккхий къинош вовшах детташ дац вай. Молуш болу нах кӀеззиг бу вай, кхидерг лелош болу нах кӀеззиг бу вай, дукха долчу хьолехь а, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Делан дин тӀедирзина ду вай, Делан къинхетам. Делахь а, и ша дерриге хӀаллакде схьасакхделла ю вайгахь, бусалба вежарий. И хӀун ду те аьлча, хӀара мотт бу-кх. Эцу матто вай хӀаллакдеш ду, вай Ӏибадат догӀош ду цо, талхош ду цо, АллахӀ Делаца долуш долу гергарло догӀош ду цо, ай бусалба вежарий. ЧӀагӀо йайша АллахӀ Деле, тоба, гӀийбатах тоба дарца. Мотт-эладита хьайга дуьйцуш цхьаъ хьайна тӀе вагӀахь а, и мотт-эладита хьайна ца дуьйцийта, хьайна чӀагӀо а яй, эцу хӀуманна тӀе хьо нагахь санна цӀанлахь, эцу АллахӀ Дала вуно дика болх бийр бу хьуна. Амма, бусалба вежарий, тахана долуш долу хьолаца вай дӀагӀахь, вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат а вай матто хӀаллакдеш ду шуна, вай гӀовш ечу хила йолуш WhatsApp чухула, цхьаболчарна матта WhatsApp чухула ахь дӀаяхьийтина хила йолуш йолу эладита дац. Ду дера, кхин чехкадаьлла эладита ду иза, кхин чехкадаьлла эладита ду иза. Хьалха-м и йоцчу хенахь-м цхьанна тӀе а вахана хӀокхунга дуьйцуш, вукхунга тӀе а вахана вукхунга дуьйцуш къахьега дезара ахь. Тахана 10 отметить вина, 10-нга дӀаяхьийча цхьана чӀогӀа аьтто хилла и мотт-эладита кхин чехкадаьлла шуна, бусалба вежарий. Мотт-эладита интернет чухула ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, эцу АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀмат нийсачу агӀор хьовзадан. Бакъ ду, ниӀмат ду иза, вай хьалха хьехамехь ма-дийцара, и телефонна нагахь санна хьо цуьнца пайда оьцуш валахь, и пайда эца хьоьгахь хьекъал далахь. Амма ахь цуьнан пайда а ца оьцуш, АллахӀ Дела виц вахь, цуьлла воккха мостагӀа хьан вац хьуна, цо жоьжахатен чу юьхьанех чу кхуссур ву хьуна, оццул доккха фитна ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла вайна. Имам Муслима дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «أن بغيا من بغايا بني إسرائيل». Хьалха дӀадаьлла хила долуш долу умматех, Бани Исраилшех а цхьа зуда яра. Харцхьа лела зуда яра иза. Ял лела зуда яра иза. Бусалба яра иза. Бусалба а хилла иза, АллахӀ Дела цхьаъ вина а хилла иза, делахь а, и важа галдаьлла хӀума лакха цунна. لكنها زانية, зинаца яра иза, делахь АллахӀ Дала и иштта йоллушехь, цо дина хила долуш долу цхьа Ӏамал-Ӏибадат бахьана долуш, цо цхьаьна цхьана къинхетам бар бахьана долуш, АллахӀ Дала оццул боьха хила йолуш йолу и зуда гечдина, ялсамане чу яхийтина, бусалба вежарий. رأت كلبا يطوف حول بئر. Ша хи мелла цо, хи мелча цу гонахь хьагаллийна бӀаьрзаделла, лелаш жӀаьладайна цунна. Ша хӀинца оцу гӀу чуьра хьадаьккхина хи ца лахь, лийр долуш оцу хьоле даьлла хилла и жӀаьла. Оцу зудчо хӀун дина тӀаккха? Иштта хила йолуш йолу зуда ю шуна, бусалба вежарий. Оцу чу а йоьссина, шен когара хӀума хьан маьхьсий хьа а яьккхина, оцу чохь хи а эцна, оцу жӀаьлина хи малийна цо, къинхетам хилла цуьнгахь. Цо и къинхетам бар бахьана долуш АллахӀ Дала нисйина иза. АллахӀ Дала къинош гечдина цунна, АллахӀ Дала ялсамане чу яхийтина иза. Цундела цхьаъ-цхьаъ лелош вара аьлла, цуьнан тӀехь хьукам дан сиха ма лолашна. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, вайга хӀоранниге хаттар дича, хьуна лаьий Делан гергара стаг хила? Хьуна лаьий АллахӀ Дела хьайна реза хилчарах хьо хила лаьий аьлча, цхьа а шеко яц, вай хӀораммо эр ду-кх, Дела лаьа аьлла, и муха лаьар дац? Делахь а, и тайпа болх нагахь санна хьо лаьаш валахь, жимма къахьега деза кхин белхан тӀехь. Къахьега деза, бахьанаш леха деза, бахьанаш лело деза. ХӀун ду те АллахӀ Дела реза ван къахьега дезарг? ХӀун дан деза те АллахӀ Дела реза хилчарах хьо хила аьлла, Делан гергарчу нахах хьо хилахь хӀун лело деза, Делан цӀеначу лайшах хила хьо хӀун лело деза аьлча, цуьнан вайна хьаделла жоьпаш ду-кх, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна пурбалахь тӀедогӀуш хила долуш долу хутбанашкахь, уьш билгалдохур ду вай, уьш тӀеоьцур ду вай, нисдала хьовсур ду вай, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, кечам бан беза вай, стенна кечам бан беза вай аьлча, дуьнен чохь гуьйре тӀе ялале кечам бан вай, кхидолуш долчун кечам бан вай, цуьлла боккха кечам бу вай бан безаш, бусалба вежарий. И хӀун ду те? Валар ду, ай бусалба вежарий. الأموات محبوسون في قبورهم. И тахана дӀакхелхина, таханналц дӀакхелхина хила болуш болу, уьш шайн кашанаш чохь совцийна бу шуна уьш, نادمون على ما فرطوا, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь, тахана вай санна шаьш дийна долчу хенахь, шаьш йина хила йолуш ледарлонаш, шаьш ца дина хила долуш долу Ӏибадат, шаьш ца дина хила долуш долу тахӀажжуд ламаз, шаьш маьждиге ца бина хила болуш болу некъ, оцу массо а хӀуманна дохкобевлла лаьтташ бу уьш. والأحياء في الدنيا, амма дуьнен чохь дийна берш, يقتتلون على ما ندم عليه أهل القبور. Оцу каш чохь болуш болу уьш, шаьш къийсина хила долуш долу хӀуманна тӀехь дохкобевлла хила долуш долу хӀума къуьйсуш бу уьш. فلا هؤلاء إلى هؤلاء يرجعون. Оцу кашанаш чохь берш вайна тӀе а богӀур бац, ولا هؤلاء, بهؤلاء معتبرون», я гӀопал хила долуш долу вай царах пайда оьцуш дац-кх, тидам оьцуш дац-кх. Ай, бусалба вежарий, оцу кашнаш чохь болуш хила болуш болу вай йижарий, вежарий, тахана дуьнен чу даккха лаьаш хир бу уьш. Цкъа ла илаха иллаллах ала, цкъа ла илаха иллаллах ала, цкъа АллахӀ Далла цкъа сужуд даккха кху дуьнен чу баккха лаьаш бу шуна, сан бусалба вежарий. Тахана и сужудаш дойла ю шуна вай, Ӏибадат дойла ю шуна вай, АллахӀ Дела хьехавойла ю шуна вай, тоба дойла ю шуна вай, амма и денош цкъа маца чекхдевр ду шуна, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тобанаш дан тавфикъ лойла вайна, тобанаш динчарах дойла вай, боданашкахь Ӏибадаташ динчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.